Cari si Unyil lagi, dicari kemana, ternyata main burung di sini guys. Si Unyil guys. Dicari, ternyata ada di sini. Dia mau nangkap burung. Adik, sini dek. Ya. Batan. Sini Batan. Batan. Dek. Sini. Jangan dilempar, Dek. Tangkap tangan aja. Ayo, tangkap pakai tangan. Ayo, Dek, tangkap pakai tangan, Dek. Dia mau menangkap burung, guys. Yang putih, yang putih. Ayo, sudah yuk. Ayo, sudah yuk. Capek dah, yuk. Udah. Yuk. Dek, dek, dek. Dek, adik. Masih bikin sama orang Arab itu. Iya.